To etia screen te dikha nishina, sob manu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma la arrival karne rukhi ase. Tate airport te Nagaland BJP in charge Nalin Kohli aro intending candidate Ghaspani 1 la Jacob Zhimomi tai welcome kuribole baki ase. Aro etu piche te tai DC la office jabo, tai la official nomination papers file kuribole. Etue nohoi kena Jacob Zhimomi toh first BJP candidate hobo kun etu February 2023 la election karne nomination file kura toh. Etue nohoi kena BJP khan ba 20 candidates khan takan la joint press conference te takan ba official naam khan toh release kuri dise. Kote tai khan 11 sitting MLAs khan ke toh aro re-tickets dise aro etu piche te nota ke replace kuri dise, tate choita notun face ase. To Nagaland in charge Nalin Kohli ba koa nishina, in the coming days alag 19 legislators khan bi takan la nominations file kuribole ase aro etu 19 candidates kun BJP la ticket pa khara kuribole ase, takan bi file kura time te leaders khan thakibo. Aro etia dikha nishina, Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma toh Dimapur Airport te punchi kena ase, aro tate sob manu tai la entrance karne rukhi ase, aro tai PHED Minister Jacob Zhimomi logote tai nomination file kuribole, accompany kuribole ase, tate ekta moral support tai la Nagaland la ekta BJP counterpart ke dikhabole etu koshish kuri ase. Tate tai logote Nagaland in charge Nalin Kohli bi ase BJP, aro tai ba koa nishina BJP logote ena ekta takan ba ekta development la image toh banai di kena ase, aro tate jani pabo ki takan bi ki kuri ase. A process for finding out solution is going on, and every election people will come, people will talk about their views on solution. I believe that election will also pave the way for final solution of the problem. All right, sir. And also, what is your confidence in the BJP aligning with the NDPP? I think NDPP BJP will sweep the election, and Confident with the alliance? We are confident, and party will unitedly fight and will win the election hands down. All right, thank you. Sir, how pleased are you with the list of candidates at the center? Are you confident with the party, sir? Yeah, everybody is happy. There will be no problem. Thank you so much. To itu ase, aki apni screen te etia dikha nisna Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma tu etia pungchi na tai PHED Minister Jacob Zhimomi logo itu file nomination te eki logo tai loi jai na tai moral support hoile bi tai loi jabo nimite etia DC office te loi ja laga ase. To apni khan dikha nisna ase screen, PHED Minister Jacob Zhimomi pra Assam Chief Minister logo accompany kurina airport pra etia ula ula ase. The latest update, to etia to screen te dikha nishina Assam Chief Minister aro NEDA convener Himanta Biswa Sarma has officially arrived in Dimapur Airport aro tai taila BJP counterpart, Nagaland la counterpart, PHED Minister Jacob Zhimomi logote accompany kurina, Jacob Zhimomi tai first BJP candidate hobo kun Ghaspani 1 la constituency karne tai nomination file kuribole ase aro takhan etia DC office te jai thaki. To etu ase aki, etia pungchi na to DC office te jabole la. Yes. To etia Chief Minister Himanta Biswa Sarma la plan tu kina thakibo? Tai aro alag constituency jabole ase na tai la etu Nagaland Dimapur la visit tu ki ase na plan? Acha, moikhan huna hisab te, sources pra koa hisab te Himanta Biswa tu yate nomination itu formally file kura piche te tai tu aro wapas jabole koi ase. To itya ek one day visit hi ase tai, eneka hoina taikhan itu piche te aro file nomination kura piche te taikhan meeting thakibo pare, itu tu kobo napare. Kintu itya PHED minister logo accompany kuri kena itya DC office te jai ase, itu piche te moikhan la colleagues Akre pra tate aro latest development kinika ase itu aro janai dibo. Thank you so much, Adona, for giving us the live updates airport pra aro moikhan ke BJP la itu political activity la latest follow up kura to, thank you so much. To itya moikhan la reporter Adona ba koa to tai Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma tai Dimapur officially punchise aro tai gari bitor te Nalin Kohli aro intending candidate from Ghaspani 1 Jacob Zhimomi logote tai DC office te head kuri kena, PHED Minister Jacob Zhimomi tai paper, tai la nomination paper file kura te Himanta Biswa Sarma toh accompany kuribo. Aro ekta moral show of support di kena tai la voters khan ke bi ekta moral boost dibo karne ena kurabo. Aro etia la bulletin karne imane ase. Aro itu Doctor Himanta Biswa Sarma la itu visit te etia moikhan la alag reporter Akhre Kun Chumu la side te ase. To tate puncha piche te bi tate la ekta ground report dibo aro dikhai sabo ki tate punchi kena Doctor Himanta Biswa Sarma la bi tai la itu bhabna ki ase, itu upcoming elections aro tai BJP la itu following elections te kina performance thakibo itu la upor te. Hoilebi etia karne imane, aro alag alag khobor karne sai thakibo Hornbill TV. Goodbye.